Atafunsidwa kuti nzeru amazitenga kuti, Patience Namadingo anayankha kuti nzeru zimachokera kumwamba. Komabe anthu ambiri ndi onyinyirika kuti mpakana 30 miliyoni Malawi kwacha, like 30 miliyoni Malawi kwacha, show yochitika kwa 2 hours m'masiku awiri. Showyo pakhomonso ndikuti ndikukhala ndi limit only kuti anthu 200 atenge gawo. Is it true? Kodi zikuchitikadi? Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Patience Namadingo wakhala oyimba amene amatamandidwa kwambiri ku dziko la Malawi. Oyimbayo amene anadziwika bwino kuno ku Malawi kwambiri ndi nyimbo ya Mtendere. Iyeyo wakhala akupanga ma headline osiyanasiyana ndi nyimbo zake zopereka chikoka za gospel, zolangiza komanso za secular, mpakana zinafika pakuti mwina wakeyo kuyimba nyimbo za secular kwambiri mpakana ndikuyankhula yekha amene kuti sindikukhulupiriranso kuti ndine wa gospel ngati amene mwakhala mukumudziwa. Bwanji muzingonditchula kuti ndine wa conscious, like conscious artist amene simungandichite define kuti wa gospel kapena simungandichite define kuti ineyo ndi wa secular. Patience Namadingo kuchokera ku nyimbo ya Mapulani, Mole, Wazyolenge, Lola komanso ngakhale Tikamazapita, kumene kuli nyimbonso ngati Tuli ndi nyimbo zina zambiri, Patience Namadingo wakhala mmodzi mwa anthu okambidwa ku Malawi. Komatu kukambidwa uku, ngakhale mchaka cha 2024 zinkaoneka ngati kuti mwina mwake career ya Patience Namadingo ikupita pansi, ya zinapezekano kuti zatenga turn ina yapaderadera pamene Patience Namadingo anachita zinthu ziwiri m'miyezi 2 yosatana zimene zinapangisa anthu kuzifunsa funso lakuti kodi Patience Namadingo chimene chimamupasa mphamvu kapena mwina chimene chimamupasa nzeru ndi chani? Ndifotokoze izi. Ku Blantyre, Lazarus Chakwera atabwera kuti azacheze ndi achinyamata, azamve maganizo a achinyamata, Patience Namadingo analankhula pamaso pa Chakwera. Mu speech ya Patience Namadingo sanamufunse mafunso direct Chakwera, anangomulankhula kuti Chakwera yekha amene apeze mayankho, ndipo anamuwuza Chakwera m'maso muligwa kuti zikhonza kutheka kuti mu September inuyo simuzakhalaso pa mpando, ndi zotheka. Your Excellency, you're just 6 months away from the general election. You might not be the man who sits in that seat after 6 months. We are having a conversation with you. Inshallah, God willing, if you return to that seat after 6 months, we might benefit because we're discussing with you. Izi zinabweretsa nkhani kwa anthu ochuluka, koma kufikira mu mwezi wa Machi chakumapetopeto, kumene mwezi unkayembekezerekano kuti uthe, ya kunatuluka post imene kunali show imene okonza show amayitana anthu okwana 200 kuti apite ku show imeneyo, kapena tinene kuti matikiti ogulitsidwa pa show imeneyi anali okwana 200 okha basi, ndipo pa matikitiwa, matikiti okwana 150 amagulitsidwa pa mtengo okwana 15,000, ndipo VIP matikiti okwana 50 amagulitsidwa pa mtengo wa 30,000. Nkhani inali yakuti kodi Malawi anali okonzeka kutenga ndalama yokwana 15,000 kuti akangolipira show ya 2 hours? Kodi Malawi anali okonzeka kutenga 30,000 kuti akangolipira show imene munthu mmodzi akayimba only for 2 hours? Koma ya zinapezeka kuti Patience Namadingo anayimba nyimbo zake, ma hit song ake angapo, mpaka nakufika pakuti nkubwera mground pamene anthu amavina ndikuyankhula kuti abale, chimene ndingofuna ine, ndikufuna ndipite side iyo ya bar. Ndikangomwa kashoti kamodzi. Anthu ambiri anali ndi chimwemwe. Kupita m'ma social media muli maposti ambiri oyamikira show imeneyi kuti ndi show yapamwamba, koma funso limene anthu ambiri akuzifunsa ndi funso lakuti kodi Patience Namadingo Kodi performance ya Namadingo, zimene Namadingo wapanga ku show imeneyi, ndi zoyenereka kuti mpakana anthu ndikuonongera ndalama yokwana 15,000? Ndizofunikira kuti mpakana ma organizer kutenga ndalama yokwana 30 miliyoni Malawi kwacha, like mamiliyoni ma 1 million okwana 30, ndikumupasa munthu mmodzi just for 2 hours show, show imene ikachitike for 2 hours? Well, tikhonza kuyankhula kuti mu chaka chonse cha 2025, kapena mwina mu mbiri yonse ya Malawi, Patience Namadingo wakhala oyimba oyamba kukhala odula kwambiri mu show ya masiku 2 imene ichitike like only 4 hours ya nthawi yake, kulipiridwa ndalama yokwana 30 miliyoni Malawi kwacha. Koma atafunsidwa funso lakuti nzeru amazitenga kuti, iyeyo anayankha kuti nzeru amazitenga kwa Mulungu. Koma bwanji ndikufunseni inuyo funso: mungapereke ndalama yokwana 15,000 Malawi kwacha kuti mukaone Patience Namadingo pa stage? Is sammapita yeah. Mavidiyo awiri ali pa screen. Chonde kumbukirani kupanga like komanso kumbukire kupanga subscribe.